Nyob rau lub sij hawm thaum uas Faj Tim tau coj Vwj Paj Xab rov qab los mus kho nyob rau puag tom lub zos Pob Zeb Tsov lawm, tau xya hnub txwm nkaus tom qab ces Vwj Paj Xab nws tej qhov nqaij tej kiav txhab mam li zoo tuaj mus, nti tag tawm tag. Yog li no lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Vwj Paj Xab los nws kuj yuav tau rov qab lawm thiab. Tsis paub hais tias ua li cov neeg phem ntawm no puas tseem yuav tos Vwj Paj Xab kev tua lawm. Ces lub sij hawm ntawd Vwj Paj Xab thiaj li txawm hais rau Faj Tim hais tias, Ob, npawg Faj Tim, kuv ntsia mas koj yog ib tug muaj txuj thiab tshaj lij heev li. Yog koj tsis xav li cas no, ces koj kuj pab xa kuv mus kom tau ib ncua kev los pob. Vim lub sij hawm tam sim no tsis paub hais tias ua li cov neeg phem ntawd lawv puas tseem yuav tos kuv kev tua lawm los tsis tos. Mas yog li no kuv ib leeg lawm xwb, tsis paub hais tias ntuj deb kev ncua ntev es tseem yuav ntsib dab tsi thiab. Vwj Paj Xab txawm hais li ntawd mus rau Faj Tim. Yog li no Faj Tim txawm teb ntua rau Vwj Paj Xab hais tias, Tsis ua li cas los mas kwv tij, wb twb pam xeeb tuav tes ua phooj ua ywg lawm ces kuv yuav tsum pab koj xwb. Kuj tab tom hais tias kuv ho yuav muaj ib txoj hauj lwm mus kev deb thiab. Yog li no qhov uas kuv yuav mus ntawd ces kuj yog txoj kev uas koj tab tom yuav los mus thiab. Yog li no cia kuv mam li nrog koj es wb ua ke mus, kom dhau tej ntu kev uas ntxim li yuav muaj neeg phem no tso, es koj mam li mus koj. Yog li lub sij hawm ntawd xwb kuj yog hais tias ua rau Vwj Paj Xab nws kuj yog zoo siab kawg nkaus li thiab. Ces hnub uas nkawd yuav sawv kev mus ntawd Vwj Paj Xab thiaj li txawm muab nws ib tug txiv nees xob tso tseg cia rau Faj Tim tus tub uas yog Nraug Txuj. Tsis tas li ntawd xwb los Vwj Paj Xab kuj tseem muab tau ib hub nyiaj uas ntau kawg nkaus rau Faj Tim thiab. Yog li Faj Tim kuj tsis kam yuav, Faj Tim hais tias ntawm no yog Vwj Paj Xab ntiag tug yog nws li. Yog li no Faj Tim yuav tsis kam txais. Tiam sis Vwj Paj Xab hais rau Faj Tim hais tias, Ob, txawm li cas los wb twb yog kwv tij kwv npawg lawm, mas yog li no wb sib paub ib zaug xwb tsis muaj dab tsi, kuv muab qhov ntawm no ua dej siab rau koj. Koj twb pab cawm kuv txoj sia tau lawm, yog ib qho uas loj tshaj plaws uas kuv tseem nco ntsoov thiab yuav khaws cia rau hauv nruab siab mus tas li. Ntawm no tsuas yog ib qho dej siab me me xwb, es txawm me me xwb los thov koj ho zam txim pub rau kuv thiab. Tsis tas li ntawd xwb los nyiaj kub ntau ntau li thiab nqa nrog nraim kuv ntshe yuav ntsib kev phom sij. Yog li ntawd muab hub nyiaj ntawm no rau niam npawg neb tau coj los mus civ peev thiab tsim kho neb lub neej. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb Faj Tim los kuj ua tsis tau li cas, ces Faj Tim kuj tau txais hub nyiaj ntawd coj los mus cev rau dej ntxhee. Faj Tim yog ib tug neeg dawb neeg huv, yog luag cev los nws kuj yuav, yog luag tsis cev los nws kuj tsis yuav, nws yeej txaus siab hlo pab. Yog tus neeg zoo lawm ces Faj Tim yeej pab tag nrho, tab sis yog tus neeg phem no ces Faj Tim yuav tsum yog tus los muab rhuav tshem thiab tsis pub kom nws ua phem ntxiv. Yog li nyob rau lub caij nyoog sij hawm ntawd kiag xwb Faj Tim thiaj li tau hais rau Nraug Txuj thiab nws tus poj niam uas yog Dej Ntxhee nkawd hais tias Faj Tim yuav tuaj mus nws txoj hauj lwm, thiab nyob rau zaum no Faj Tim yuav pab xa Vwj Paj Xab mus kom dhau li ib ncua kev deb. Mas yog li no nyob rau zaum no Faj Tim yuav mus ntev, tej zaum yuav yog li ib lub hlis mas Faj Tim mam li rov qab los txog tsev. Txawm li cas los Faj Tim tus poj niam thiab nws tus me tub, nws twb loj tiav txiv lawm ces kom saib nws niam kom zoo thiab, ua dab tsi los xyuam xim no. Ces yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb nkawd los kuj teb rau Faj Tim hais tias ua li ntawd los mas txiv, yog li no koj mus los xyuam xim thiab nawb, mus tsuag tsuag koj ho los. Yog li lub sij hawm caij nyoog nyob rau tag kis tawm tuaj hnub tshiab sawv ntxov ntxov ntawd xwb, Faj Tim thiaj li txawm mus cab kiag nws tus txiv nees xob dub los txog ntua. Thaum ntawd kiag xwb ces Faj Tim thiab Vwj Paj Xab nkawd thiaj li txawm sam plaws rau saum nkawd ob tug txiv nees thiab muab hauv kev los mus lawm. Thaum ntawd kiag lub hnub twb tsis tau tawm tim npoo ntuj, nyob rau hauv lub zos Phuj Lwj, pom muaj ib tug txiv neej yawg npog ntsej muag tag khiav sa lam los mus txog ntua rau ntawm yawg Zwj Kim Xeeb tsev, thiaj li txawm los txhos caug ntua rau ntawm Zwj Kim Xeeb hauv ntej thiab hais tias, Yawg hlob, lub sij hawm tam sim no pom Faj Tim nrog rau tus yawg Vwj Paj Xab ntawd nkawd sawv kev mus lawm tiag, seb zaum no peb yuav ua li cas lawm xwb. Yog li no yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm xyu ib suab, nws thiaj li txawm xav zoj hais tias, Ob, yog hais tias tseem muaj tus Faj Tim no nrog tus nyuag Vwj Paj Xab ntawm no mus lawm thiab mas ntshe peb yuav ua tsis tau li cas rau nkawd kiag li lawm lauj. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm hais kiag rau tus hluas ntawd hais tias, Ob, Yaj Kub, yog hais tias zoo li ko lawm no ces koj kav tsij mus npaj peb cov neeg uas peb yuav mus ua hauj lwm kom coob li 10 tawm leej ntawd na. Nyob li ntawm kuv ces yuav mus rau puag tom lub zos Puj Kab, mus ntsib kuv tus npawg Vam Meej Lauj kom nws tuaj pab peb ua txoj hauj lwm ntawm no mas peb thiaj li yuav ua tau na. Thaum Zwj Kim Xeeb hais li ntawd mus rau Yaj Kub tag ces Yaj Kub thiaj li txawm teb ntua rau Zwj Kim Xeeb hais tias, Ua li ntawd los mas tswv zos. Yog li no Yaj Kub txawm mus lawm. Nyob kiag rau lub ntawd xwb tsis tos ntev kiag li ntag, yawg Zwj Kis Xeeb thiaj li nrov rig tuaj txog ntua rau puag tom yawg Vam Meej Lauj lawv lub zos uas yog lub zos Puj Kab. Ces nyob rau tib lub sij hawm ntawd kiag xwb, yawg Vam Meej Lauj thiaj li txawm hais tias, ua li yawg Zwj Kis Xeeb tuaj zaum no yog muaj teeb meem dab tsi thiab tuaj muaj hauj lwm dab tsi? Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces yawg Zwj Kis Xeeb txawm hais rau yawg Vam Meej Lauj hais tias, yawg Zwj Kis Xeeb xav kom yawg Vam Meej Lauj mus ua ib txoj hauj lwm rau nws. Ces yawg Vam Meej Lauj txawm teb hais tias, yog ua li cas, txoj hauj lwm ntawd yog dab tsi? Ua li cas ho xav kom yawg Vam Meej Lauj mus nqis tes ua txoj hauj lwm ntawd? Ces yawg Zwj Kis Xeeb txawm teb hais tias, yawg Zwj Kis Xeeb xav kom Vam Meej Lauj mus tua ib tug neeg rau yawg Zwj Kis Xeeb no. Yog li lub sij hawm ntawd ces hnov dheev hais tias mus tua neeg, yawg Vam Meej Lauj txawm teb ntua hais tias, ob, npawg Zwj Kis Xeeb, yog ua li cas ho yuav mus tua neeg mas los? Luag twb tsis muaj kev txhaum dab tsi koj cia li mus tua luag xwb. Ntawm no yog ib txoj kev txhaum loj heev li lawm npawg, koj tsis nco xib fwb tej lus uas nws tau hais rau wb ntawd lawm los? Thaum no Vam Meej Lauj hais li ntawd tag nrho, ces Zwj Kis Xeeb txawm teb ntua hais tias, npawg, wb yog kwv tij kwv npawg zoo tag npaum li no es koj tseem tsis kam pab kuv thiab los? Nyuam qhuav dhau los tsis ntev no kiag xwb, ces kuj txawm muaj ib tug yawg Moob Suav, nws lub npe hu ua Vwj Paj Xab no, nws tuaj ua lag ua luam txog rau hauv peb zos. Nws tau los mus so nyob rau hauv kuv tsev, tsis tas li ntawd xwb los nws kuj tseem tau nyiag kuv ib hub nyiaj khiav mus lawm thiab. Kuv thiaj li tau coj neeg peb mus raws tau nws lawm, tiam sis mas nws kuj tseem muab kuv peb tug neeg tua tuag tag nrho lawm thiab. Tsis tas li ntawd xwb los nyuag Faj Tim ntawd nws kuj tseem tuaj pab tus nyuag Vwj Paj Xab no lawm thiab. Yog li no thiaj li ua rau kuv swb rau nws, kuv peb tug neeg thiaj li tuag dawb dawb, kuv hub nyiaj los thiaj li ploj mus yam dawb dawb li. Yog li no kuv thiaj li xav tuaj thov koj tus ua npawg kom koj cia li mus pab kuv pauj kev ntsim siab rau kuv ntag no. Thaum yawg Vam Meej Lauj mloog zoj ua li cas tus nyuag Vwj Paj Xab no txuj kum yuav muaj lub siab phem tag npaum li. Ua cas ib tug neeg phem li no es Faj Tim haj tseem yuav pab ua tus dab tsi thiab? Yog li no yawg Vam Meej Lauj mloog zoj ua cas txawv txawv thiab. Yawg Vam Meej Lauj thiaj li txawm teb ntua rau Zwj Kis Xeeb hais tias, ab npawg, ib txwm qhov kuv hnov thiab kuv paub los mas nyob li ntawm txiv hlob Faj Tim, nws kuj yog ib tug neeg zoo pab cov neeg dawb huv xwb na. Yog ua li cas nyob rau zaum no es nws ho yuav mus pab ib tug neeg phem zoo li tus Vwj Paj Xab no no mas? Thaum no ces yawg Vam Meej Lauj tseem xav ntiav xav ntaus, Zwj Kis Xeeb thiaj li txawm hais kiag hais tias, npawg, seb koj puas kam pab kuv xwb los mas. Yog hais tias koj tsis kam pab kuv ces txawm hais ncaj qha los rau kuv, es kuv mam li mus nrhiav lwm tus pab kuv. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb yawg Vam Meej Lauj txawm teb ntua hais tias, npawg, txawm li cas los koj twb pam xeeb tuaj thov txog kuv lub dag lub zog lawm, thiab luag twb ua phem tag npaum li no rau koj, es kuv yuav pab koj tsis tau li cas? Kuv yuav tsum pab kom tau koj xwb npawg, tsis txhob poob siab, cia kuv mam li nrog koj mus raws, wb yeej yuav tsum mus raws tau xwb xwb li los. Ces nyob kiag rau tib lub sij hawm ntawd kiag xwb yawg Vam Meej Lauj thiaj li tau nrog yawg Zwj Kis Xeeb ncaj qha rov qab tuaj txog ntua rau puag tom yawg Zwj Kis Xeeb lawv lub zos Phuj Lwj. Yog li no ces Yaj Kub twb mus npaj tau lawv cov neeg muaj li 10 leej lawm thiab ntag, npog ntsej muag tag nrho. Yog li no yawg Vam Meej Lauj thiaj li txawm nug hais tias, ab npawg, ua li cas neb ho yuav npog ntsej muag tag li ko, es peb mus li no xwb tsis tau los? Yog li thaum ntawd kiag xwb yawg Zwj Kis Xeeb thiaj li txawm teb ntua hais tias, peb npog ntsej muag li no mas thiaj li tsis muaj leej twg paub hais tias peb yog leej twg. Txawm hais tias peb yuav ua phem rau leej twg tua neeg npog nroj ntsuab lawm los thiaj li tsis muaj leej twg paub peb thiab cav peb lub koob lub npe rau qhov tsis zoo. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb yawg Vam Meej Lauj los ua tsis tau tes lawm thiab, ces Vam Meej Lauj los kuj tau npog ntsej muag zoo ib yam nkaus li lawv lawm thiab lauj. Thaum no lawv thiaj li mam muab hauv kev tuaj mus raws yawg Vwj Paj Xab thiab Faj Tim nkawd qab mus rau puag tom hauv ntej lawm xwb. Lawv txawm tuaj txog rau ntawm ib koog hav ntoo uas loj heev li. Nyob rau ntawm koog hav ntoo ntawm no ces kuj pom Faj Tim thiab yawg Vwj Paj Xab nkawd cov neev taw nees tsuj li ntawd mus. Lub sij hawm thaum uas Faj Tim thiab Vwj Paj Xab nkawd taug kev caij ob tug txiv nees xob li ntawd los mus, ces nkawd txawm los mus txog ntua rau ntawm lub hav zoov uas yog lub hav ntoo ntawd. Vwj Paj Xab txawm dim dim zis, yog li no ces Vwj Paj Xab thiaj li txawm nqis mus tso zis. Yog li no Vwj Paj Xab thiaj li muaj tus neev taw nyob rau hauv txoj plawv kev hauv. Ces thaum yawg Vam Meej Lauj lawv tuaj mus pom kiag li no, ces yawg Zwj Kis Xeeb thiaj li txawm hais kiag rau yawg Vam Meej Lauj hais tias, npawg Vam Meej Lauj, tam sim no twb pom hais tias nws tus neev taw tsuj nyob rau ntawm no lawm, ces kav tsij siv kiag koj zaj khawv koob ntsia neev taw xwb los mas. Koj twb muaj zaj khawv koob ntsia neev taw ntawm no tshaj lij thiab heev kawg nkaus li thiab ne. Leej twg txawm yuav mus deb npaum li twg thiab mus rau qhov twg lawm los yuav tsum mus nrhiav tau xwb xwb li no. Thaum yawg Zwj Kis Xeeb hais kiag li ntawd tag nrho mus rau yawg Vam Meej Lauj, ces yawg Vam Meej Lauj thiaj li txawm khoov ntshis los mus ntsia kiag no ua ciav yog ib tug neev taw tib neeg lawm ntag. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb yawg Vam Meej Lauj thiaj li txawm mus nram tau kiag peb tus pos kaus ntsaj los txog ntua. Yawg Vam Meej Lauj muab peb tus pos kaus ntsaj ntawd tuav kiag rau ntawm nws sab tes txheev khawv koob tsuj tsuag tag nrho rau. Yawg Vam Meej Lauj thiaj li txawm muab peb tus pos kaus ntsaj ntawd coj los mus ntsia tib teg rau ntawm tus neev taw ntawd ua nws ploj ntais tag nrho rau hauv. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb Faj Tim nkawd twb los mus tau deb lawm, ua cas txawm hnov mob tib teg rau ntawm Vwj Paj Xab sab ko taw xis, npaum nkaus li muaj ib tug pos chob sab hauv tuaj tshab plaws rau sab puag saud, ua rau Vwj Paj Xab quaj ntsaj lawg tam sim. Yog li no, Faj Tim thiaj li txawm nug hais tias, Npawg Vwj Paj Xab, yog ua li cas rau koj lawm thiab? Vwj Paj Xab ces cia li poob thav saum nws tus txiv nees xob los mus rau hauv av no pov nkaus nws sab ko taw lawm xwb. Ub, npawg, tsis paub li xyov yog ua li cas yuav mob tib teg hauv kuv qab xib taws no tuaj, ua rau kuv sab ko taw ntawm no mas loog tag tsis muaj zog li lawm. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb Faj Tim thiaj li txawm cheem zog nws tus txiv nees xob nres rheev. Faj Tim thiaj li txawm nqis plhuav saum nws tus txiv nees xob los mus txog ntua, ncaj qha los mus txog ntua rau ntawm Vwj Paj Xab ntsia rheev rau hauv Vwj Paj Xab sab ko taw xis hauv qab xib taw hauv ua ciav pom rheev mloog kiag peb teeg nruab nciab xiav lus nyob rau hauv. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb Faj Tim twb paub hais tias tsis tau lawm lauj, ntawm no mas yuav tsum yog muaj neeg siab phem siv cov txuj ci uas ntsia neev taw ntawd rau Vwj Paj Xab tus neev taw lawm ntag, thiaj li ua rau Vwj Paj Xab sab ko taw mob tag npaum li no thiab sab ko taw thiaj li doog tag li ntawd. Yog li no Faj Tim thiaj li txawm hais kiag rau Vwj Paj Xab hais tias, Ub, npawg, tsis tau lawm na, yuav tsum yog muaj neeg siab phem ua li cas rau koj lawm xwb. Tsuag tsuag koj cia li siv koj sab ko taw ntawm ko los mus tsuj rau hauv av no tam sim no. Yog li no lub sij hawm ntawd txawm yuav mob npaum li cas los Vwj Paj Xab thiaj li txawm siv nws sab ko taw uas mob mob ntawd los mus tsuj kiag rau hauv ib co moov av, pom sab ko taw uas yog tus neev taw ces nyob zog rau hauv ntag. Tib lub sij hawm ntawd kiag xwb, ces Faj Tim thiaj li txawm hais kiag rau Vwj Paj Xab hais tias, Txav los tom ntej zog no sob. Yog li no Vwj Paj Xab thiaj li txawm nkag nkag txav los rau tom ntej zog no. Thaum ntawd ces Faj Tim thiaj li txawm mus dam kiag tau peb tug ntoo, luaj nkaus li peb tug rawg noj mov, coj los ntsia nkaus rau ntawm Vwj Paj Xab tus neev taw. Faj Tim thiaj li txawm ncaj qha mus txog ntua rau ntawm Vwj Paj Xab tus txiv nees xob nyob rau ntawm nws lub hnab. Ces Vwj Paj Xab kuj nqa tau ib rab phom luv ntev nkaus li ib tsis npab rau ntawd thiab. Faj Tim thiaj li txawm nthos nkaus nqa kiag rho hlo Vwj Paj Xab rab phom los tuav rau ntawm tes. Faj Tim txheev kiag ib zaj khawv koob uas yog tuav kiag lub ntsis phom los tshuab peb pas rau, tuav kiag lub qab phom tshuab peb pas tag nrho rau thiab. Yog li no Faj Tim thiaj li txawm taw ntshis tua tib teg mus rau hauv tus neev taw mas xav ua rau av mas ya tsis nqug, nrov poog no mas muaj ceem tsis muaj ceem. Xav ua rau lub hav zoov ntawd mas yeem lug xwb ho ua rau noog daj mas tsuas paub hais tias quaj ya rau puag nram tej pem tej tag, ua rau tej nas tej noog ib cheeb tsam ntawd mas ceeb tag li ntag. Thaum lub suab phom nrov muaj muaj ceem kiag li ntawd xwb ces yawg Vwj Paj Xab sab ko taw txawm cia li zoo kiag npaum nkaus li rho saus li lawm xwb ntag. Yog li no Vwj Paj Xab txawm sawv tsees los mus ces Vwj Paj Xab thiaj li hais rau Faj Tim hais tias, Ub npawg, koj mas yog ib tug uas muaj txuj zoo tiag tiag li na. Koj ua li ko tag nrho xwb kuv sab ko taw no twb zoo hlo npaum li rho saus li lawm ua koj tsaug ntau. Yog li no Faj Tim txawm hais rau Vwj Paj Xab hais tias, Tam sim no mas muaj ib pab neeg tab tom raws wb qab tuaj lawm ntag. Zaum no mas ntshe yuav khiav tsis dim txoj kev sib ntaus sib tua, pab neeg ntawm no yeej yog tab meeg tuaj caum wb tua lawm xwb xwb li ntag. Lub sij hawm thaum Vwj Paj Xab hnov dheev Faj Tim hais li ntawd tag nrho xwb, Vwj Paj Xab txawm poob siab nthav. Ces Vwj Paj Xab thiaj li txawm nug kiag thiab hais kiag rau Faj Tim hais tias, Yog li ntawd wb yuav ua li cas? Pab neeg ntawm no ntshe yuav tsum yog pab neeg zaum tag los ntawd xwb pob. Yog li Faj Tim thiaj li txawm teb hais tias, Raws li kuv xav mas yuav tsum yog lawm, tab sis nyob rau zaum no mas ntxim li lawv yuav heev tshaj qub lawm na. Thaum Faj Tim hais li ntawd tag nrho xwb, Vwj Paj Xab thiaj li txawm hais kiag ntxiv hais tias, Npawg Faj Tim, yog li ntawd ko no wb kav tsij rau rau siab mus, kom cov neeg phem ntawd tsis txhob tuaj raws tau wb li, vim wb ob leeg xwb mas xyov wb yuav ua li cas tawm tsam yeej lawv li thiab. Ces Faj Tim thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ua li ntawd los mas wb kav tsij mus, tsis txhob ntshai lawm, yog hais tias lawv tuaj raws tau wb los wb mam li nrog lawv tham xwb. Yog li thaum ntawd ces Faj Tim thiab yawg Vwj Paj Xab nkawd txawm nce hlo mus caij kiag nkawd ob tug txiv nees, muab hauv kev sim mus rau puag tom hauv ntej lawm xwb. Lub sij hawm thaum hnov rab phom nrov li no, ces yawg Zwj Kim Xeeb nrog rau yawg Vam Meej Lauj lawv twb nyob rau puag sab roob puag tim no hnov ib lub suab phom ploj loog puag tim ub tuaj, uas yog hnov ploj loog puag tim lub roob uas xiav xiav puag tim tuaj ntag, yeej yog hais tias deb kawg nkaus li thiab. Tiam sis vim rab phom ntawd nrov muaj zog thiab muaj ceem heev, Mas yog li no nws lub suab thiaj li nrov ntxhe tuaj mus txog rau lawv, lawv thiaj li tau hnov. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, ces yawg Vam Meej Lauj twb paub kiag hais tias tsis tau lawm lauj, yuav tsum yog hais tias Faj Tim nkawd daws tau zaj khawv koob ntsia neev taw ntawm no lawm lauj. Yog li no yawg Vam Meej Lauj thiaj li txawm hais kiag rau yawg Zwj Kim Xeeb hais tias, Ub, npawg Zwj Kim Xeeb, tam sim no mas Faj Tim thiab yawg Vwj Paj Xab nkawd daws tau txoj khawv koob ntsia neev taw uas kuv tau ua mus ntawd lawm. Tab sis mas nkawd nyob ze ze rau puag tid lawm xwb, peb kav tsij rau rau siab mus raws, ces peb yuav tsum mus raws tau thiab raws cuag xwb xwb li ntag. Yog li thaum uas yawg Vam Meej Lauj hais li ntawd tag nrho mus rau yawg Zwj Kim Xeeb, yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li nthe nqho rau Yaj Kub lawv pab ntawd hais tias, Tsuag tsuag, peb kav tsij rau rau siab mus caum kom tau ob tug neeg ntawd. Yog li no lawv thiaj li nrov rig khiav ceev li ceev caum qab tuaj mus lawm xwb. Tab sis mas nyob li ntawm yawg Vam Meej Lauj lawv pab ntawm no no ces lawv tsuas yog hais tias mus ko taw. Ho nyob li ntawm uas yawg Vwj Paj Xab thiab Faj Tim nkawd no ces nkawd ho caij nees. Yog li no txoj kev mus kev nrawm xwb ces nkawd caij nees lawm ces nkawd yeej nrawm tshaj. Tiam sis yawg Vwj Paj Xab lawv pab no mas tsuas yog hais tias khiav caum nkaus lawm xwb. Yog li no lawv thiaj li tuaj ceev ceev thiab khiav khiav tuaj txog ntua rau ntawm thaj chaw uas Faj Tim los mus kho yawg Vwj Paj Xab sab ko taw. Mam li ntsia kiag rau hauv plawv kev ces ub, Faj Tim rho phom tua tib tawb rau hauv plawv kev xav ua rau qawj qeeg ntag, a mas ya tsis nqug, khoob tau ib lub qhov luj nkaus li taub hau nyob rau ntawd. Pom neev taw tib neeg ces tsuj ntsiab ntsos rau ntawd ntag. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li hais kiag ntxiv rov qab rau yawg Vam Meej Lauj hais tias, Npawg, tam sim no koj rov qab siv koj zaj khawv koob txuj ci qub seb neev taw nyob ntsiab ntsos li no xwb, kav tsij ntsia kom tag nrho cov neev taw no ntag kom ob tug ntsej muag ntawm no tsis txhob khiav dim kiag li. Thaum ntawd kiag xwb yawg Vam Meej Lauj thiaj li txawm txheev kiag khawv koob dam tau kiag peb tug pas luaj nkaus li peb tug tsawg noj mov los mus nkaug tib teg rau hauv cov neev taw hauv no ua cas zoo yam li nws nkaug tsis tau rau hauv kiag li. Ces lub sij hawm ntawd xa ua rau yawg Vam Meej Lauj ib ce fws npliag nplaws. Tsis tau lawm lauj, yawg Vam Meej Lauj thiaj li txawm tshawb tsuag tsuag hauv nws lub hnab thau kiag tau peb tug muv ntse ntse coj los txog ntua txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho rau thiab nkaug tib teg rau ntawm ib tug neev taw ntawd los ua li cas ntawd twb yog moov av thiab yog av xwb ho nkaug tsis tau mus rau sab hauv kiag li thiab. Nkaug mus txog rau tus neev taw twg los nrov nreeg li xwb. Yog li lub sij hawm ntawd yawg Vam Meej Lauj twb siv tag nrho nws cov txuj ci los nws twb ua tsis tau li cas kiag li. Lub sij hawm thaum Faj Tim nkawd mus dhau lawm ces Faj Tim twb ua khawv koob foob tag rau lawm. Mas yog li no cov neev taw uas nkawd pom ntawd ces tsuas yog hais tias ib co neev taw cuav lawm xwb. Cov neev taw tiag tiag uas tsuj nyob rau hauv av ces twb tsis yog nyob rau tej ntawd. Cov uas lawv pom ntsiab ntsos rau no ces yog tib co pob zeb loj loj nyob rau ntawd lawm xwb. Mas yog li no, thaum uas yawg Vam Meej Lauj siv nws cov txuj ci khawv koob thiab siv muv siv koob los mus nkaug li ntawd thiaj li nkaug tsis to rau hauv kiag li. Lub sij hawm ntawd xwb, yawg Zwj Kim Xeeb ntsia zoj ua li cas yawg Vam Meej Lauj ces ib ce tshee laim dais lawm xwb. Yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li hais kiag rau yawg Vam Meej Lauj hais tias, Ua li cas rau koj lawm npawg? Yog li no yawg Vam Meej Lauj txawm teb ntua hais tias, Ub, tsis tau lawm na. Luag txuj ci siab heev li, kuv tej txuj ci no yeej kov tsis yeej luag kiag. Mas yog li no qhov zoo tshaj plaws kuv xav hais tias peb tsis txhob raws nkawd mus lawm xav, es peb cia li rov qab lawm xwb. Thaum uas yawg Zwj Kim Xeeb hnov dheev yawg Vam Meej Lauj hais kiag li ntawd xwb, ces yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm teb ntua hais tias, Koj yuav ntshai ua tus dab tsi npawg? Tej zaum tsuas yog nkawd siv khawv koob los mus ntis los mus foob tag rau lawm xwb. Yog hais tias peb ntsib nkawd peb coob npaum no lawm, peb yuav tsum muaj yeej xwb, tsis txhob ntshai kiag. Tsuag tsuag peb kav tsij raws nkawd qab mus. Thaum ntawd ces lawv thiaj li txawm tau taug kev caum kiag Faj Tim nkawd qab mus tawm plaws ntawm qhov chaw ntawd mus lawm thiab ntag. Yeej mus tsis tau deb kiag li no ntag na, Faj Tim nkawd nyuam qhuav los mus dhau plaws li peb lub roob peb lub hav xwb, los mus txog ntua rau puag nram Nplog ib lub liaj ntag. Mas Nplog lub liaj ntawm no Nplog twb tso tau li ib ob lub xyoos ntawd twb tsis tuaj ua lawm, vim hais tias nyob rau ntawm lub liaj ntawm no los kuj yog ib lub liaj uas qhuav qhuav, vim yog tsis muaj dej ces Nplog thiaj li tsis tuaj ua Nplog lub liaj ntawm no lawm. Tab sis mus ntawm Nplog lub liaj ntawm no mus rau ntawm lub zos Nplog mas kuj tseem tshuav deb kawg li thiab, mus li ib tav su kev mam li mus txog. Yog li tib lub sij hawm thaum Faj Tim thiab yawg Vwj Paj Xab nkawd los txog rau puag tim Nplog lub tsev liaj no, nyuam qhuav ob lub xyoos xwb ces Nplog lub tsev liaj ntawm no kuj tseem zoo los mus nkaum ntxoo thiab. Thaum no los kuj tav su tshaib plab lawm thiab, ces yawg Vwj Paj Xab thiab Faj Tim nkawd txawm los mus so nyob rau puag tim Nplog lub liaj no. Lub sij hawm ntawd nkawd nyuam qhuav muab nkawd cov su coj los mus nthuav tab tom noj noj xwb, ua ciav nkawd ntsia nyob rau puag tim qub qab uas los mus tshwm plaws rau puag tim Nplog lub ntug liaj puag tim txoj kev mas yeej hais tias to taug phua plhawv hauv Nplog lub liaj ntawd los mus lawm thiab. Yog li no txawm pom muaj ib pab neeg coob thaj tsam li 12 leej ntawd ntag, mas lawv yeej ntoo cov kaus mom tseeb thiab npog lawv lub ntsej muag tag, yeej tsis pom thiab yeej tsis paub hais tias lawv yog leej twg kiag li. Yog li tib lub sij hawm ntawd kiag xwb Faj Tim thiaj li txawm hais kiag rau Vwj Paj Xab hais tias, cov neeg phem raws wb qab tuaj txog tid lawm lauj npawg. Thaum Vwj Paj Xab pom dheev xwb ces Vwj Paj Xab twb xav zoj hais tias zaum no txawm ciaj tuag los yuav siv tag nrho yus lub zog, siv tag nrho tej txuj uas yus muaj li lawm ntag. Yog li no, yawg Vwj Paj Xab txawm hais rau Faj Tim hais tias, yog lawv tuaj txog no wb yuav ua li cas? Faj Tim txawm teb ntua hais tias, tsuas yog tshuav tib txoj kev lawm xwb. Thaum hais tsis haum ces kawg tawm tsam lawm xwb xwb li. Kav tsij npaj koj tus kheej kom zoo thiab nawb npawg Vwj Paj Xab. Vwj Paj Xab txawm teb ntua hais tias ua li ntawd. Yog li no nplog lub tsev liaj ntawm no los kuj yog ib lub tsev lawj lawm thiab. Ces nkawd kuj txawm nce mus noj su nyob rau saud, ho ob tug txiv nees ces muab tso noj zaub rau ntawm nplog lub ntug liaj ntawd. Ces thooj txhij lub sij hawm ntawd kiag xwb, yawg Zwj Kim Xeeb lawv thiaj li txawm khiav sam ntws los mus muab nplog lub tsev liaj ntawd vij tag nrho. Yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm hais kiag rau Faj Tim thiab yawg Vwj Paj Xab nkawd hais tias, xav hais tias ntshe neb khiav ceev heev li no, ua li cas neb tseem nyob rau ntawm no thiab xwb? Zaum no mas neb yuav khiav tsis dim li lawm los? Yog li thaum ntawd kiag xwb ces Faj Tim nkawd ob leeg thiaj li txawm sawv tsees ntawm nkawd lub chaw uas nkawd tab tom noj mov ntawd. Yog li no Faj Tim txawm los mus txog ntua rau ntawm tus ntaiv uas tseem yuav nqis los mus rau hauv av no. Faj Tim thiaj li txawm teb ntua rau yawg Zwj Kim Xeeb lawv pab ntawd hais tias, nej yog leej twg? Ua li cas nej yuav nyiam thab plaub tag npaum li no? Zaum tag los no kuv twb tso nej dim lawm, xav hais tias ntshe nej yuav mus ua neeg zoo no. Ua li cas zaum no nej haj tseem yuav tuaj thab plaub txog rau ntawm no thiab? Yog li nej tsis khuv xim txog nej txoj sia kiag li los? Thaum Faj Tim hais kiag thiab teb ntua li ntawd mus rau yawg Vwj Paj Xab thiab yawg Vam Meej Lauj lawv xwb, yog li no yawg Vam Meej Lauj thiaj li txawm txav zog los mus rau tom hauv ntej thiab teb ntua hais kiag rau Faj Tim hais tias, koj tus ntsej muag ntawm ko, ua li cas koj tseem yuav los pab ib tug neeg phem zoo yam li tus yawg Vwj Paj Xab no thiab? Nws twb yog ib tug neeg phem lawm, ua li cas koj tseem yuav tuaj nws tog thiab? Thaum ntawd yawg Vwj Paj Xab thiaj li txawm teb ntua hais tias, koj tus ntsej muag ntawm ko, koj hais dab tsi li koj rau kuv? Kuv yog ib tug tub lag tub luam ncig qab teb ti rau qaum teb, kuv yog ib tug neeg coj ncaj ncees xwb. Kuv tsis tau ua phem rau leej twg, tsis tau tua neeg npog nroj ntsuab, tsis tau ua tub qaug rau leej twg. Nej cov ntsej muag ntawm nej siab phem siab tsis ncaj, nej tau muab kuv tus tub qhe tua tuag lawm. Mas yog li no nyob rau lub no kuv yuav tsum pauj kom tau txoj kev ntsim siab xwb xwb mas thiaj li tag. Thaum ntawd yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm hais kiag rau yawg Vwj Paj Xab hais tias, npawg, tsis tham yuav hais dab tsi ntau li lawm, cia li nqis tes tua tam sim no lawm xwb. Pom dheev yawg Zwj Kim Xeeb thau hlo nws rab ntaj txiav tib tawg ua rau tus ncej tse ntawd tu nrho. Yav sab hauv ces twb vau chev ceeg rau ntawd lawm, tab sis mas yog ua li cas lub tsev ho tsis vau kiag li thiab. Thaum ntawd kiag xwb ces Faj Tim thiab yawg Vwj Paj Xab nkawd thiaj li tib plhaw saum lub tsev lawj los mus txawb ntua nrov pauj rau hauv no. Nkag hnav los rau pem toj zog, cov tub qhe mas los mus muab yawg Vwj Paj Xab thiab Faj Tim nkawd vij tag nrho. Thaum nkawd zam dhau plaws los txog ntua rau puag pem ntej no, lub tsev mam li vau nrov vooj ua nws puas tag nrho. Thaum ntawd kiag xwb cov tub qhe thiaj li rho ntaj zom pes zaws ya plaws tuaj nrog Vwj Paj Xab thiab Faj Tim nkawd sib ntaus. Thaum no Faj Tim twb tsis tau rho nws rab ntaj li, nws tsuas yog hais tias siv tus ko ntaj thiab siv nws lub nab ntaj los mus nrog cov tub qhe ntawd sib ntaus xwb. Tib pliag zoj li ntawd xwb ces Faj Tim twb muab cov tub qhe ntawd ntaus thiab ncaws ua rau lawv sab tag li lawm. Thaum ntawd tsuas tshuav kiag yawg Zwj Kim Xeeb, yawg Vam Meej Lauj thiab Faj Tim nkawd ob leeg lawm xwb. Lub sij hawm ntawd ces yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li thau hlo ntaj ya ntxiag mus nrog yawg Vwj Paj Xab sib tua. Nyob li ntawd yawg Vwj Paj Xab los kuj rho loo ntaj mus cug nkaus xav ua rau niag ntaj mas nrov nrhib nrhib nrheeb nrheeb lawm thiab xwb. Nyob rau sab puag pem toj zog no, ces txawm pom dheev Faj Tim thiab yawg Vam Meej Lauj nkawd sib zam zis. Thaum no yawg Vam Meej Lauj yeej tseem tsis tau thau nws rab ntaj kiag li thiab. Yog li no Faj Tim thiaj li hais rau yawg Vam Meej Lauj hais tias, hnub no koj twb xav zoo lawm los, uas koj yuav nrog ib tug neeg li kuv no tawm tsam? Kuv xav hais tias koj yeej paub kuv zoo los hais tias kuv zoo li cas. Yog li no yawg Vam Meej Lauj thiaj li txawm teb ntua hais tias, kuv yeej paub koj zoo lawm, tab sis mas hnub no koj pab tus neeg phem lawm, yog li no koj los yuav tsum yog tus neeg phem lawm thiab, kuv yuav tsis tso koj tseg. Thaum ntawd kiag xwb Vam Meej Lauj thiaj li thau hlo nws rab ntaj ya ntxiag tsuav tib teg tuaj mus rau Faj Tim. Faj Tim tib zam uas yog nws tib tig nws lub cev xwb, Vam Meej Lauj tsuav tib teg lw kiag ntawm Faj Tim ib sab, tib teg rau hauv av xa ua rau rab ntaj mas ploj tag nrho ib yav. Thaum ntawd yawg Vam Meej Lauj thiaj li fiav si txiav nws rab ntaj rov ntav tuaj mus. Faj Tim thiaj li thau hlo niag rab ntaj nrov seeb los mus cug nkaus ua rau niag ntaj mas txim tawg liab vog nrov nrheeb no xwb ntag, ua rau nkawd ob rab ntaj ces nres rheev nyob rau qhov chaw ntawd. Yog li lub sij hawm ntawd xwb Faj Tim thiaj li txawm tib ntiag ua rau Vam Meej Lauj thawv plhawv. Vam Meej Lauj los kuj tsis yog ib tug niag nrog nrig, kuj yog ib tug uas muaj txuj ci siab kawg nkaus li thiab. Faj Tim thiaj li khiav ntswj pes lees tsuav tib teb nws rab ntaj tuaj mus rau yawg Vam Meej Lauj. Thaum Vam Meej Lauj muab nws rab ntaj los mus cug nkaus muaj ceem dhau nrov nrheeb no xa ua rau Vam Meej Lauj rab ntaj tu nrho nrhiav rheev ntawm Vam Meej Lauj sab tes. Yog li tib lub sij hawm ntawd xwb Vam Meej Lauj thaub qab pem ncho rau tom ntej, nqus zog nws lub nrig lawm ntag. Lub sij hawm thaum Vam Meej Lauj tsis muaj ntaj lawm, ces nyob li ntawm Faj Tim los nws kuj muab nws rab ntaj rov qab los ntxig nkaus rau hauv nab lawm thiab. Yog li tib lub sij hawm ntawd kiag xwb Faj Tim thiaj li yuav tau siv nrig siv khawv koob los txais tos Vam Meej Lauj cov txuj ci khawv koob lawm ntag. Yog li no pom Vam Meej Lauj muab nws lub nrig los mus txheev khawv koob tshuab tag nrho rau lub nrig xwb, nqus zog ntaus tib teb nrov nphooj tej lub dub nciab tuaj mus rau Faj Tim. Faj Tim los nqus zog nws lub nrig khawv koob thiab ntag cug nkaus tam sim ntawd, ua nws tawg nrov poog ncho pa dub nciab oov niab xwb, ua rau Faj Tim thiab yawg Vam Meej Lauj nkawd thawv plhawv rau ob sab. Tos nco xwb ces Faj Tim twb ya plaws nqus zog lub nrig ntaus tuaj mus lawm thiab. Vam Meej Lauj twb tsis nco qab faj tag nrho. Faj Tim ntaus tib teb nrov nphooj rau Vam Meej Lauj hauv siab, ua rau Vam Meej Lauj pov rheev rau lawm rau puag tod ntuav ntshav qhi. Nyob rau lub sij hawm ntawd los kuj yog hais tias Vwj Paj Xab nrog rau yawg Zwj Kim Xeeb nkawd ob leeg no mas tseem tab tom sib ntaus muaj ceem heev li thiab. Thaum ntawd nkawd twb sib ntaus los mus ntev loo lawm. Yog li no yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm rho nws lub nrig lawj xeeb ntaus tib teb ntov nkaus rau Vwj Paj Xab hauv siab thiab, ua rau Vwj Paj Xab pov rheev nws rab ntaj muaj peev xwm dhia plaws ntawm nws sab tes poob nthav mus rau puag tod, deb thaj tsam li ob rag deb rau puag tod lawm. Vwj Paj Xab nrov poog rau sab puag pem no, sawv tsees txhos caug ntua pos nkaus nws lub hauv siab ntuav ntshav qhi. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb, ces pom rheev yawg Zwj Kim Xeeb twb plhaw siab tsis siab tsuav nws rab ntaj tuaj mus rau yawg Vwj Paj Xab, yuav npav ua lub kom yawg Vwj Paj Xab caj dab tu nrho pov rheev no ntag. Tab sis mas thaum pom rheev li ntawd xwb ces Faj Tim twb nqus zog lub nrig puag pem no ntaus tib teb mus cug nkaus lawm thiab. Yog li thaum pom rheev hais tias Faj Tim lub nrig ya plaws tuaj lawm, ces yog li no yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm muab nws rab ntaj los mus cug thiab thaiv nkaus, ua nws tawg nrov poog xa ua rau yawg Zwj Kim Xeeb ya plaws txawb ntua swb zaug rau puag tod, deb thaj tsam li peb dag rau puag tod lawm ntag. Yog li no Faj Tim thiaj li txawm ncaj qha khiav sim los txog ntua rau ntawm Vwj Paj Xab. Kwv tij, koj puas ua li cas? Vwj Paj Xab thiaj li txawm sawv tsees los so so cov ntshav ntawm qhov ncauj xwb, teb ntua rau Faj Tim hais tias kuv tsis ua li cas. Yog li tib lub sij hawm ntawd kiag xwb, nkawd ob leeg tseem tab tom sib tham li no, ces yawg Zwj Kim Xeeb twb nkaug nws rab ntaj tib teb sab puag tod tuaj mas rab ntaj mas liab ploog xwb. Tuaj txog ntua Faj Tim thiaj li nthos nkaus ntsiab nkaus tau rab ntaj tib nyem xwb, muaj peev xwm ua rau rab ntaj dam raws lov ntho ua ob ya tso plhuav poob nthav mus rau hauv av lawm xwb. Yog li no yawg Zwj Kim Xeeb twb nqus zog lub nrig ntaus tib teb puag tod tuaj lawm thiab. Faj Tim thiaj li txais nkaus tau yawg Zwj Kim Xeeb lub nrig tib nyem tawg nrov nphaj tam sim ntawd. Faj Tim ya ntswj pes lees ncaws tib teb tom no mus xwb nrov nphooj ua rau yawg Zwj Kim Xeeb pov rheev rau lawm rau puag nrad, ua rau yawg Zwj Kim Xeeb ntuav ntuav ntshav lawm xwb. Lub sij hawm ntawd kiag thaum Faj Tim los mus nrog yawg Zwj Kim Xeeb sib txov siav li no, ces yawg Vam Meej Lauj twb ya plaws sab puag pem tuaj nrog yawg Vwj Paj Xab sib ntaus lawm thiab. Yog li lub sij hawm thaum uas nkawd sib hloov sib pauv li no lawm, ces Faj Tim thiaj li tau mus nrog yawg Zwj Kim Xeeb sib tua. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li ntaus tib teb tuaj mus ntob nkaus rau yawg Zwj Kim Xeeb lub ntsej muag, xa ua rau daim ntaub npog nws lub ntsej muag ntawd yaws hlo ntuag rhe, xa ua rau yawg Zwj Kim Xeeb pov rheev rau lawm rau puag tod. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces yawg Vam Meej Lauj twb ncaws tib teb rau Vwj Paj Xab pov rheev rau lawm los rau puag nram no lawm thiab. Vwj Paj Xab ces ntuav ntshav qhi tig ntsia rheev no ua ciav tus ntawd tsis yog leej twg, pab neeg ntawm no ces txawm yog yawg Zwj Kim Xeeb lawv pab xwb. Thaum no Vwj Paj Xab thiaj li txawm hais kiag rau Zwj Kim Xeeb hais tias, Ob, kuv xav hais tias ntshe yog leej twg no, ua li cas yog koj xwb los sav Zwj Kim Xeeb? Kuv paub lawm lauj, qhov tseeb tiag twb yog koj xav txeeb, xav khuj noj khuj haus, xav tau kuv cov nyiaj cov kub xwb tiag los sav. Yog li lub sij hawm ntawd yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm sawv los txog luag ib suab nrov nrov rau saum ntuj tag nrho. Yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm teb ntua hais tias, Yog tiag, koj paub lawm yeej zoo, tab sis hnub no txawm koj yuav paub lawm los nws yuav pab tsis tau koj dab tsi. Ib tug neeg li kuv no yog xav tau nyiaj tau kub xwb. Yog hais tias leej twg ev nyiaj ev kub ntau, kuv yuav tsum txeeb kom tau los ua kuv ntiag tug. Thaum ntawd xwb ces yawg Zwj Kim Xeeb nws cov tub qhe ntawd uas coob li 10 leej ntawd twb sawv los mus tag nrho rau ntawd lawm thiab, los mus nyob kiag rau ntawm yawg Zwj Kim Xeeb nraub qaum lawm. Yog li lub sij hawm thaum uas Vam Meej Lauj hnov dheev ua ciav tus neeg phem tsis yog leej twg, tab sis mas tus neeg phem kub noj kub haus huab noj huab haus ntawd ces txawm yog nws tus npawg Zwj Kim Xeeb xwb. Yog li no thiaj li txawm ua rau yawg Vam Meej Lauj txawm cia li nres dheev. Ces Vam Meej Lauj txawm cia li tsis los mus tawm tsam Faj Tim thiab yawg Vwj Paj Xab nkawd lawm. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb Faj Tim thiaj li txawm nkag nav teb ntua thiab hais kiag rau yawg Zwj Kim Xeeb hais tias, pom kuv hais tias zoo li kuv twb yuav paub koj, qhov tseeb tiag koj ces txawm yog tus tswv zos nyob rau puag tom lub zos Pub Lwj xwb los sav. Yog ua li cas koj lub siab yuav lim hiam ntais ntuj tag npaum li no? Faj Tim nqus zog nws lub nrig ntaus tib tawb sab puag pem tuaj nrov nphoo ua rau yawg Zwj Kim Xeeb pov rhees dhau plaws ntawm nws cov tub txib ntawd rau sab puag tod ntuav ntshav qhi. Yog li no cov tub txib thiaj li khiav sawv lam los mus muab yawg Zwj Kim Xeeb tsa sawv. Lawv thiaj li sib hua muab kev khiav li ntawd mus rau puag tim ntug liaj lawm xwb. Faj Tim thiab yawg Vwj Paj Xab nkawd mam li tig los ua ciav txawm pom yawg Vam Meej Lauj tseem nyob rau ntawd, nws twb tsis tau khiav kiag li thiab. Ces yawg Vam Meej Lauj thiaj li txawm muab nws daim ntaub uas npog ntsej muag ntawd tshem tawm plaws. Lub sij hawm ntawd nkawd mam li pom hais tias tus ntawd yog yawg Vam Meej Lauj, Vwj Paj Xab ces nws tsis paub. Tab sis nyob li ntawd uas Faj Tim ces nws yeej paub thiab hnov xov txog tus Vam Meej Lauj ntawm no lawm, uas yog nyob rau puag tom lub zos Puj Kab. Thaum paub thiab pom li ntawd lawm ces Faj Tim thiaj li txawm hais kiag rau Vam Meej Lauj hais tias, Ob, npawg Vam Meej, yog koj xwb los sav? Yog ua li cas koj ho yuav nrog Zwj Kim Xeeb ua txoj hauj lwm ua neeg phem kub noj kub haus li no thiab? Thaum ntawd kiag xwb Vam Meej Lauj thiaj li txawm muab nws rab ntaj tshem kiag. Ces Vam Meej Lauj thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ub, thov txim lauj txiv hlob lauj, kuv paub hais tias kuv tau ua txhaum lawm, vim kuv tau raug Zwj Kim Xeeb nrag hais tias neb yog ob tug neeg phem. Tus npawg ntawm no yog tus uas los mus txeeb Zwj Kim Xeeb ib hub nyiaj thiab tua nws peb tug neeg tuag lawm no. Mas yog li no kuv thiaj li tau koom tes nrog nws txhawm rau qhov uas yuav tuaj muab neb txov pov tseg no ntag. Tab sis mas xav tsis txog hais tias kuv raug nws nrag lawm xwb, tus neeg phem ntawd ces txawm yog nws ntag. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb, Faj Tim nkawd los kuj paub hais tias tej zaum yuav tsum yog Zwj Kim Xeeb dag thiab tso tswv yim rau yawg Vam Meej Lauj lawm es nws tsis paub nws thiaj li tau tuaj ua xwb. Ces yog li no Faj Tim txawm teb hais tias, Tsis ua li cas los mas kwv tij, tsuas yog hais tias koj ho nkag siab thiab to taub li ko xwb. Tsuas yog hais tias ntawm no tsis yog koj teeb meem tuaj ua, tab sis yog luag nrag ntxias koj xwb no ces kuv zam txim rau koj los yeej tau. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb, ces Faj Tim thiab yawg Vwj Paj Xab nkawd kuj yuav tau muab hauv kev mus txuas ntxiv rau puag tom hauv ntej. Ho nyob li ntawd yawg Vam Meej Lauj ces nws thiaj li txawm taug kev los mus ib leeg chim chim lawm xwb, vim xav tsis txog hais tias Zwj Kim Xeeb ua cas nws ho yuav muaj pluaj siab ua tau li no, tseem nrag Vam Meej Lauj tuaj tawm tsam ib tug neeg zoo lawm thiab. Vam Meej Lauj tej txuj tej ci uas nws kawm txawj thiab kawm muaj los no nws tsuas yog los mus pab niam txiv laj mej pej xeem thiab xwb, nws tsis yog yuav los tsim ua phem rau tib neeg. Mas yog li lub sij hawm ntawd xwb, ces lawv thiaj li txawm tau sib ncaim nyias mus nyias li ntawd lawm. Thaum lawv sib ncaim nyias mus nyias li ntawd lawm, ces yog li no yawg Vam Meej Lauj txawm los txog ntua rau puag tom ib lub tiaj hav zoov. Ua li cas txawm pom dheev yawg Zwj Kim Xeeb lawv pab ntawm no twb los mus nyob tag rau tod lawm thiab. Yawg Zwj Kim Xeeb ces sab li sab lawm xwb. Thaum uas yawg Vam Meej Lauj los txog ntua rau ntawd ces yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm sawv tsees pom raws nws lub hauv siab, ua qhov ncauj mas ntshav ntws si, hais kiag rau yawg Vam Meej Lauj hais tias, Npawg, pab kuv thiab, kuv sab dhau li lawm. Thaum no ces yawg Vam Meej Lauj thiaj li txawm cev loo nws ob sab tes los mus tuav kiag yawg Zwj Kim Xeeb ob sab xub pwg. Raug koj qhov twg thiab phooj ywg, ua li cas koj yuav sab ua luaj li? Yawg Zwj Kim Xeeb nqus zog nws lub nrig tib tawb, nws lub nrig kaw koob nrov nphooj rau yawg Vam Meej Lauj hauv siab, xav ua rau yawg Vam Meej Lauj pov rhees ntig npau nrog rau puag tod, sawv tsees txhos caug ntua ntuav ntshav qhi. Phooj ywg, yog ua li cas koj ho ntaus kuv? Thaum ntawd kiag xwb ces yawg Zwj Kim Xeeb sawv tsees tib tug khov kho, lug ib suab nrov nrov rau saum ntuj. Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm teb ntua rau yawg Vam Meej Lauj hais tias, koj tus ntsej muag ntawm ko tsis tsim nyog yuav muaj txoj sia nyob mus txuas ntxiv lawm, vim hais tias koj twb ua hauj lwm tsis tau ib qho dab tsi rau kuv kiag li. Yog li thaum no kiag xwb, yawg Vam Meej Lauj thiaj li mam sawv tsees los so kiag nws qhov ntshav ntawm kaum ncauj ntawd tag nrho. Yawg Vam Meej Lauj thiaj li txawm teb ntua hais tias, phooj ywg, kuv xav tsis txog hais tias kuv saib koj twb yog ib tug neeg zoo thiab tab sis mas nyob rau hauv koj lub siab lub ntsws yuav yog ib lub siab ntsws uas lim hiam daim ntuj, thiab yog ib lub siab ntsws uas noj nyoos haus txias tau tiag tiag li. Koj muaj peev xwm kub noj kub haus tua neeg npog nroj ntsuab li no los? Yog kuv ntxov paub hais tias koj lub siab lim hiam thiab qias neeg tag npaum li no, kuv yeej tsis nrog koj tuaj ua tej txoj hauj lwm qias neeg zoo li no kiag li. Thaum ntawd kiag xwb yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm teb ntua mus rau yawg Vam Meej Lauj hais tias, yog hais tias kuv tsis txawj ntse tag npaum li no, thiab kuv tsis ua txoj hauj lwm no, es kuv yuav ua cas thiaj li muaj nyiaj tag npaum li no? Yuav tsum yog txoj hauj lwm ntawm no xwb mas thiaj li pab tau kuv muaj nyiaj. Tsis tas yuav hais dab tsi no ntau lawm, cov hluas cia li nqis tes tam sim no seb. Ces tib lub sij hawm ntawd kiag xwb yawg Zwj Kim Xeeb nws 10 tus tub qhe ntawd thiaj li ya ntxiag, nqa ib leeg ib rab ntaj dhia tod tuaj mas muaj ceem tsis muaj ceem, tuaj muab yawg Vam Meej Lauj vij tag nrho. Yawg Vam Meej Lauj paub zoj hais tias zaum no yog kuv tsis ua tiag ces kuv yeej tsum tuag xwb, vim tus neeg ntawm no yog ib tug neeg phem neeg ntxeev siab lawm, noj nyoog haus txias lawm, yus tsis tua nws los nws yuav tsum tua yus xwb xwb li. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb Vam Meej Lauj thiaj li thau hlo nws rab ntaj los tuav rawv rau ntawm tid. Vam Meej Lauj thiaj li txawm nrog cov tub qhe ntawd sib ntaus mas muaj ceem heev li. Tab sis vim hais tias lawv coob lawm yog li no, yawg Vam Meej Lauj los twb nrog Faj Tim sib tawm tsam sab sab lawm thiab. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb ces yawg Vam Meej Lauj lub zog thiaj li yuav muaj tsis npaum li 10 tus tub qhe uas yog 10 tus hluas ntawd. Tos nco xwb ces muaj ib tug twb ya plaws los mus ncaws tib teg rau Vam Meej Lauj hauv siab, ua rau Vam Meej Lauj pov rhees nrog lam rau puag tom ib tsob hauv paus ntoo. Nws thiaj li txawm ib ib tsob hauv paus ntoo ntawd sawv los, pheeb kiag rau ntawm lub hauv paus ntoo ntawd ntag ntuav ntshav qhi lawm xwb, tuav rawv rab ntaj ua ntshav mas liab vog rau ntawm tid. Yawg Vam Meej Lauj muaj peev xwm muab tsib tug neeg uas yog tsib tug tub qhe ntawd tua tuag tag nrho lawm thiab. Tsuas tshuav tsib tug tub qhe thiab nrog rau yawg Zwj Kim Xeeb lawm xwb. Thaum ntawd yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li nqa loo nws rab ntaj ya plaws tsuav tib teg tuaj mus rau yawg Vam Meej Lauj. Vam Meej Lauj thiaj li tib pliag nrov ib ntxees zam kiag ntog toj rau sab puag nram qab. Thaum no xwb mas ua rau yawg Zwj Kim Xeeb rab ntaj txiav tib teg rau ntawm lub hauv paus ntoo ntawd ua nws ntuag rhe ib kab, xav ua rau nplaim ntoo ntawd mas ya plaws dawb paug tam sim. Lub sij hawm no kiag xwb, yawg Vam Meej Lauj nyuam qhuav sawv tsees tau los mus, ces Zwj Kim Xeeb twb ntswj pes lees tsuav nws rab ntaj puag pem tuaj, xav ua rau Vam Meej Lauj hauv siab ntuag rhe ib kab loj tsis loj, ua rau Vam Meej Lauj pov rhees rau lam rau puag nrad hauv siab tsho ntuag tag ntshav cia liab pes vog. Tos nco kiag xwb ces yawg Zwj Kim Xeeb twb ya loo puag pem nkaug tib teg tuaj mus ntob nkaus rau ntawm uas yawg Vam Meej Lauj hauv siab ua nws tshab plaws rau puag tom nraub qaum, ua rau yawg Vam Meej Lauj ntuav ntuav ntshav, ntshav npau npau npua ntawm qhov ncauj. Yawg Vam Meej Lauj thiaj li txawm hais rau Zwj Kim Xeeb hais tias, koj thiab kuv wb sib paub los ntev, wb yog phooj ywg zoo. Hnub no koj ua phem tau rau kuv lawm, mas ib hnub tom ntej no yuav tsum muaj ib tug neeg twg los muab muab koj tua kom koj tuag txom nyem tshaj kuv xwb mas thiaj li tag. Koj txhob xav hais tias koj tua tau kuv lawm koj yuav khiav dim ntawm koj lub txim no na. Vam Meej Lauj hais li ntawd tag nrho mus rau Zwj Kim Xeeb, ces Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm teb ntua hais tias, kuv tsis xav tau ib tug phooj ywg qaug qeb zoo ib yam li koj. Yog hais tias koj tseem chim thiab npau taws heev li no rau kuv, tos rau fab lwm tiam wb mam li rov qab los sib tua dua. Thaum hais tag nrho li ntawd xwb ces yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li thau hlo nws rab ntaj tawm plaws ntawm Vam Meej Lauj lub hauv siab, ua rau Vam Meej Lauj txawm cia li ntog nrov poog ntxeev tiaj rau ntawd tuag kiag lawm. Lub sij hawm thaum Vam Meej Lauj tuag li no lawm lawv yeej tsis quav ntsej txog dab tsi kiag li. Yog li no ces yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm tau coj nws tsib tug tub qhe ntawd rov qab los mus txog ntua rau puag tom zos. Lawv thiaj li txawm mus qhia rau cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau hauv yawg Vam Meej Lauj lawv lub zej lub zos thiab nyob rau puag tom yawg Zwj Kim Xeeb lawv lub zos hais tias, Faj Tim yog tus neeg phem tua neeg, Faj Tim tau muab lawv tsib tug neeg tua tuag nrog rau yawg Vam Meej Lauj tib si lawm no, kom sawv daws cia li mus saib lauj. Thaum hnov rhev li ntawd xwb ces yawg Vam Meej Lauj poj niam Tub Se thiaj li txawm khiav si nrog rau cov kwv tij lawv sawv daws tuaj mus saib ces tuaj mus txog rau thaj chaw ntawd, yeej pom hais tias yawg Vam Meej Lauj lawv ces tuag ua ntshav ces kub khawv. Yog li thaum ntawd kiag xwb ces lawv thiaj li to taub hais tias Faj Tim yog tus neeg phem. Yog li no Faj Tim tsis tsim nyog lawv yuav hwj hwm mus ntxiv lawm no. Lawv chim siab thiab lawv npau taws heev li. Thaum ntawd lawv thiaj li txawm coj lawv cov neeg uas tuag ntawm lub cev rov qab loo los mus rau puag tom zos, yeej tseem tsis tau ua dab ua qhua kiag li ntag. Nyob rau ntuj ntawd thaum yuav tsaus ntuj uas tib neeg los teb zom pes zaws los mus npaj mov noj ntawd kiag xwb. Ua li cas nyob rau ntawm ob lub zos uas yog lub zos Puj Lwj thiab lub zos Puj Kab ntawm no, cov kwv tij ntawm no tuaj ob lub zos no tuaj mas nqa phom nqa riam nqa ntaj, tus yuav nqa dab tsi los yeej muaj li ntag, lawv tuaj coob tsis coob, tuaj muaj thaj tsam li neeg nkaum peb caug tawm leej cov txiv tsev cov hluas khov kho xwb ntag, thiaj li txawm tuaj muab Faj Tim lub tsev vij tag nrho. Thaum no txawm li cas los lawv yuav tsum nte kom tau Faj Tim tus tub thiab nws tus poj niam uas yog Nraug Txuj thiab Dej Ntxhais nkawd xwb li. Vim hais tias Faj Tim tau muab lawv cov neeg tua tuag li no mas lawv yeej tsis txaus siab kiag. Thaum lawv tuaj qw ntshoo ntsooj thiab ib leeg tawm tau ib tiag tsau cig lam lug nyob rau sab nraum zoov tod. Thaum nkawd ib niam tub nyob rau sab hauv tsev no lawv qw ntshoo nrooj li ntawd, ces tub Nraug Txuj thiaj li txawm hais rau nws niam hais tias, Niam, yog hmo no muaj hauj lwm dab tsi thiab muaj teeb meem dab tsi tiag ua li cas tib neeg ho yuav tuaj qw hu wb tag npaum li ntawd? Thaum ntawd nkawd ib niam tub thiaj li txawm tawm plaws mus qhib plho lub qhov rooj ntsia rheev no, tib neeg ces twb tuaj puv loog tag li lawm. Thaum ntawd tub Nraug Txuj thiaj li txawm hais kiag hais tias, Ob, cov kwv tij, cov txiv hlob txiv ntxawm nej sawv daws tuaj los? Yog muaj teeb meem dab tsi tiag ua li cas nyob rau hmo no nej ho lam tuaj ua li no rau hauv peb vaj peb tsev? Thaum ntawd ces lawv thiaj li txawm hais kiag rau Nraug Txuj thiab Dej Ntxhais nkawd hais tias, Twb yog hais tias Faj Tim tau muab lawv cov neeg tua tuag tag li lawm, mas yog li no lawv yeej tsis txaus siab kiag, txawm li cas los tam sim no Faj Tim khiav mus lawm, ces lawv yuav tsum tuaj txhom thiab tuaj nte kom tau nkawd ib niam tub xwb xwb li, kom Faj Tim cia li rov qab los mus lees nws lub txim txhaum no, lawv mam li muab nkawd tso. Yog tsis li ntawd ces lawv los yuav tsum muab nkawd tua pov tseg thiab no ntag. Thaum lawv hais kiag li ntawd mus rau tub Nraug Txuj thiab nws niam nkawd, ces Dej Ntxhais thiab Nraug Txuj nkawd thiaj li txawm teb ntua hais tias, Yog ua li cas nej thiaj li paub hais tias yog Faj Tim ua tus tua nej cov neeg no? Leej twg ua pov thawj? Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm teb ntua hais tias, Kuv tiag, kuv thiab kuv tsib tus tub ntawm no ua pov thawj. Peb yog cov pom kiag ntawm qhov muag thiab tau nrog Faj Tim sib ntaus sib tua, twb yog peb muaj txoj moo es peb thiaj li khiav dim los lawm xwb. Yog peb tsis txhob muaj txoj moo ces yeej raug Faj Tim muab peb tua tuag tag li lawm. Thaum ntawd ces Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm nthe nqho hais tias, Nej tseem yuav tos ua tus dab tsi? Cia li muab nkawd ib niam tub ntawm no zoj tam sim no coj nrog peb mus xwb los mas. Yog li thaum no lawv thiaj li txav zom pes zos los mus, yuav los mus muab tub Nraug Txuj thiab nws niam nkawd khi no. Thaum ntawd kiag xwb ces yeej yog hais tias ua rau Nraug Txuj niam uas yog Dej Ntxhee nws kuj tau ntshai kawg nkaus li thiab, quaj zawv zuav lawm xwb, Me tub, yog ua li cas ho zoo li no lawm es wb yuav ua li cas? Nraug Txuj txawm teb hais tias, Niam, txhob txhawj txhob ntshai. Kuv ntseeg tau hais tias kuv txiv yog ib tug neeg dawb huv, kuv txiv yeej tsis lam ua tej yam phem zoo li ntawd ib zaug kiag li. Txawm li cas los lub ntuj yeej pom hais tias qhov twg yog qhov tiag, qhov twg yog qhov tseeb lawm. Yog yus ua zoo ces yus yeej yuav tsum tau ntuj ntoo xwb, tus neeg phem mas thiaj li yuav tau txais txoj kev phem xwb os niam. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb tub Nraug Txuj thiaj li txawm hais kiag rau lawv sawv daws hais tias, Ua li no, kuv paub hais tias kuv txiv yog ib tug neeg zoo, nws yeej tsis lam ua tej yam phem phem zoo li ntawd, yeej tsis lam yuav tua neeg npog nroj ntsuab kiag li. Mas yog li no thov nej thiab, nej yuav coj kuv mus los tau kawg, tab sis thov nej tseg kuv niam nyob, tsis txhob coj kuv niam mus vim kuv niam los laus lawm thiab. Es cia kuv mam li nrog nej mus. Thaum Faj Tim tau thov lawv li ntawd ces lawv thiaj li txawm teb hais tias, Ua li ntawd los tau kawg. Yog li no thiaj li txawm muaj kiag ob tug hluas thiaj li txawm nqa tau ib txoj hlua los txog ntua, thiaj li txawm muab tub Nraug Txuj ob sab tes ntxeev kiag rau tom nraub qaum muab khi tsuag tsuag tag nrho, ces lawv thiaj li txawm tau coj thiab cab tub Nraug Txuj nrog lawv mus lawm. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb kuj yog hais tias ua rau tub Nraug Txuj niam uas yog Dej Ntxhee kuj yog quaj kawg nkaus li, yeej quaj daig liag thiab tsis pub lawv coj tub Nraug Txuj mus, tab sis txawm yuav quaj daig liag los yeej ua tsis tau. Yog li nyob rau hmo ntawd lawv txawm coj tub Nraug Txuj tawm ntawm lub zos Pob Zeb Tsov ntawm no mus lawm. Yog li tseem tshuav tub Nraug Txuj niam uas yog Dej Ntxhee nyob ib leeg rau hauv tsev xwb, ua rau nws txhawj txog tub Nraug Txuj heev li. Yog li no ces Dej Ntxhee thiaj li txawm hlawv kiag tau 32 tswm xyab, nqa tuaj txog ntua rau sab nraum zoov, txog ntua rau ntawm ib lub pob ntoo qhuav qhuav. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Dej Ntxhee thiaj li txawm txhos caug ntua rau hauv av, quaj qw lawg rau saum lub ntuj thiab daim av hais tias, Ua li cas cov neeg ntawm no txuj kum yuav siab phem siab lim hiam nraim ntuj tag npaum li ntawd? Yog kuv tus txiv yog tus neeg phem tua neeg ntawd tiag no, thov kom kuv tus txiv tsis txhob los txog vaj txog tsev ib zaug ntxiv li lawm. Thov kom nws mus txog rau hav zoov hav tsuag kom raug tsov muab nws tom, kom nws tuag mus li ntag. Tab sis yog hais tias kuv tus txiv Faj Tim yog ib tug neeg dawb neeg huv, ntawm no yog raug lwm tus iab liam lawm xwb. Thov kom nej cia li xa xov mus qhia rau kuv tus txiv kom kuv tus txiv cia li rov qab los tsev tam sim no, thiab nyob rau qhov teeb meem ntawm no, thov kom kuv tus txiv yog tus yeej. Thov nej pab nqis nroos los nrog kuv txiav txim rooj plaub rooj ntug ntawm no thiab lauj. Thaum Dej Ntxhee quaj quaj txhos caug tag li ntawd ces Dej Ntxhee txawm cia li muab 32 tswm xyab tshais cia rau ntawm lub pob ntoo ntawd. Nyob kiag rau tib hmo ntawd xwb os, ua ciav Faj Tim thiab yawg Vwj Paj Xab nkawd txawm los mus txog rau ntawm ib lub hav zoov. Ces nkawd kuj txawm los mus pw nyob rau ntawm koog hav zoov uas yog lub hav zoov loj ntawm no. Hmo ntawd kiag xwb ces Faj Tim txawm hnov tau yam li uas Faj Tim nws tus kheej txawm cia li ntxhov ntxhov siab, thiab zoo yam li nws pheej tsis qab siab mus rau tom hauv ntej txuas ntxiv li lawm. Nws lub siab ces pheej ua nyuj nyo xav xav rov qab los mus tsev. Thaum Faj Tim nws ua nyuj nyo li no ces Faj Tim twb poob siab thiab xav tau tsim tsawv hais tias, yog thaum kuv ua li no mas yuav tsum yog poj koob yawm txwv lawv ua kuv siab lawm xwb ntag. Yuav tsum yog nyob rau puag tom vaj tom tsev muaj teeb meem dab tsi tsis zoo lawm xwb, thiaj li ua rau kuv lub siab lub ntsws ywj fab ywj fw zoo li no. Nyob rau hmo ntawd ua rau Faj Tim nws tsis kaj siab kiag li. Ces thaum ntawd kiag xwb Vwj Paj Xab nws twb pw tsaug tsaug zog lawm. Faj Tim thiaj li txawm sawv los mus zaum, nws kuj pua tau ib lub chaw rau ntawd thiab. Ces nws txawm zaum qhaib ko taw thiab xab mas thib mus rau hauv sab ntsuj plig mus. Ua yog Faj Tim yuav siv nws tus ntsuj thiab siv nws cov txuj ci mus hauv sab ntsuj plig no mus saib rau puag tom vaj tom tsev seb yog muaj teeb meem dab tsi lawm tiag no. Hmo ntawd Faj Tim thiaj li rov qab loo los mus txog ntua rau puag tom lub zos pob zeb tsov los mus txog ntua rau hauv tsev ua ciav pom Faj Tim tus poj niam ces quaj ntshuv ntshiv xwb twb pw tsis tsaug zog li, hu hu hais txog Faj Tim lub npe tag zog, tsis pom Faj Tim tus me tub lawm. Thaum no kiag xwb Faj Tim txawm hnov nws tus poj niam hais tias nws tus me tub raug neeg txhom mus lawm no, es yog Faj Tim hnov ces kom Faj Tim cia li tsuag tsuag los mus pab. Yog li no Faj Tim paub zoj hais tias tsis tau lawm lauj, yuav tsum yog tus ntsej muag Zwj Kim Xeeb ntawm no txhom kuv tus me tub mus lawm xwb ntag. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Faj Tim thiaj li nrov rig mus txog ntua rau puag tom lub zos Puj Lwj, ua ciav nyob rau puag nram rwg uas yog nyob rau puag nram tiaj, lawv muab tub nraug Txuj coj los mus khi rau puag nrad, muab tub nraug Txuj ntaus thiab nplawm sawb kawg nkaus li, ua rau tub nraug Txuj hauv siab tej ncaj npab tej plhu to tag ntshav ces ntws si ntawm qhov ncauj los mus lawm xwb. Thaum Faj Tim siv nws tus ntsuj thiab cov txuj ci los mus pom nws tus me tub li no, mas ua rau Faj Tim mob siab thiab hlub tshaj plaws li. Tseem pom muaj ob tug tub txib nyob rau ntawd tuav rawv ob rab nplawm nplawm tas zaj tas zog. Ua li cas thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb nag txawm cia li los kom sim cua nplawm ntws nrov vig voog. Yog li ob tug tub txib ntawd ntsia rheev nag los loj heev li thiab cua nplawm muaj ceem dhau. Thaum no tsis tau lawm lauj, ces ob tug tub txib ntawd thiaj li txawm nkag mus nkaum nyob rau hauv tsev. Txawm cua thiab nag xob yuav los heev npaum li ntawd nplawm heev npaum li ntawd los yeej tsis ua li cas rau nraug Txuj, vim hais tias ntawm no ces tsuas yog Faj Tim lub hwv cheej nws cov txuj ci xwb. Yog li thaum Faj Tim pom dheev li ntawd ces Faj Tim thiaj li qhib plho qhov muag, tsis tau lawm lauj, kuv tus me tub ntsib teeb meem lawm, kuv yuav tsum tau rov qab mus pab nws xwb. Yog li Faj Tim nyob tsis tswm ces Faj Tim thiaj li txawm diaj diaj thiab tsa tsa Vwj Paj Xab. Thaum no Vwj Paj Xab thiaj li mam sawv los txog ces Vwj Paj Xab thiaj li txawm hais rau Faj Tim hais tias, Ub npawg Faj Tim, ua li cas twb lig tav tsam no twb ib tag hmo no lawm es koj ho tsis pw thiab, es yog muaj teeb meem dab tsi? Ces Faj Tim txawm hais kiag teb ntua mus rau Vwj Paj Xab hais tias, Ub npawg Paj Xab, tam sim no nyob rau puag tom kuv vaj kuv tsev muaj teeb meem loj lawm lauj. Thov txim nawb, ntshe kuv yuav nrog koj mus tsis tau lawm, txij no los yav tod ces koj mam li mus koj lawm xwb. Yog li thaum ntawd kiag xwb ces Vwj Paj Xab nws thiaj li txawm teb ntua mus rau Faj Tim hais tias, Ua li ntawd los mas phooj ywg, ua koj tsaug ntau uas koj tseem pab xa kuv los txog rau ntawm no thiab. Yog koj muaj hauj lwm thiab tom tsev muaj kev kub ntxhov muaj teeb meem los no ces koj kav tsij rov qab, tsuag tsuag kav tsij rov qab mus pab kom tau koj poj niam thiab koj tus tub. Nyob li ntawd kuv koj tsis txhob txhawj xeeb txog, nyaj no lawm tod yuav tsis muaj dab tsi lawm thiab. Yog li thaum ntawd kiag xwb ces Faj Tim thiaj li txawm mus cab kiag nws tus txiv nees xob dub los txog ntua tib plhaw sam kiag rau saud txib kiag nws rab ntaj. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm nrov rig nplawm nees sam ntws khiav ceev tsis ceev ua suab nees mas quaj heev lawm, rov qab loo los mus lawm xwb. Yog li nyob rau ntawm lub hav zoov ntawd hmo ntawd kiag xwb ces yawg Vwj Paj Xab kuj txawm tau pw ib leeg nyob li ntawd txias twb to. Ib hmos kaj ntug tag kis tawm tuaj hnub tshiab ntawd, yawg Vwj Paj Xab thiaj li mam muab hau kev mus txuas ntxiv rau puag tom hauv ntej uas yog rov qab mus rau puag sab tom nws teb nws chaw lawm xwb. Yog li no yawg Vwj Paj Xab thiab Faj Tim nkawd kuj yog hais tias mus tau deb tau ntev kawg li lawm thiab. Tab sis lub sij hawm thaum uas Faj Tim rov qab loo los mus tsev ntawd, Faj Tim mob siab thiab txhawj txog nws ib niam tub heev li. Faj Tim thiaj li siv nws cov txuj ci nrog rau nws tus txiv nees xob dub uas muaj zog khev heev li thiab. Ces Faj Tim khiav los mus ib hnub ib hmos li ntawd xwb ces thiaj li mam los txog ntua poob nthav rau hauv lub zos Pob Zeb Tsov. Thaum no ces lub hnub qaij liab piv rau puag tim npoo roob, Faj Tim los txog ntua tsev, tso plhuav nws tus txiv nees xob rau puag tom tog tsev khiav sawv ntws txog ntua rau hauv tsev. Dej Ntxhee pom dheev Faj Tim los txog ntua xwb, Dej Ntxhee sawv tsees quaj laug lawm los mus qawm liag Faj Tim. Koj txiv, koj twb los lawm los? Tsuag tsuag koj cia li mus pab wb tug me tub tam sim no, wb tug me tub raug lawv ntes mus lawm. Faj Tim thiaj li txawm nug kiag hais tias, Koj niam, yog muaj teeb meem dab tsi tiag ua li cas lawv thiaj li tuaj txhom tuaj ntes wb tug me tub mus? Dej Ntxhee thiaj li txawm teb hais tias, Koj txiv, twb yog hais tias koj mus tua lawv cov neeg no ne puas yog? Yog li no thiaj li ua rau lawv tsis txaus siab es lawv thiaj li tuaj txhom wb tug me tub mus lawm xwb. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm teb ntua hais tias, Kuv tsis tau tua neeg li no koj niam, tsuas yog raug lwm tus iab liam lawm xwb. Pab neeg ntawm no ces txawm yog Zwj Kim Xeeb lawv ntag puas yog? Dej Ntxhee co co taub hau, nws hais tias nws tsis paub, tab sis mas muaj ib tug nrog rau tsib tug hluas ntawd mas lawv hais tias koj ces txawm yog tus tua lawv cov neeg no ntag. Mas yog li no lawv thiaj li coj wb tug me tub mus rau puag tom lub zos Puj Lwm lawm xwb. Thaum ntawd kiag xwb Faj Tim paub kiag hais tias yuav tsum yog tus yawg Zwj Kim Xeeb ntawm no lub tswv yim lawm xwb ntag. Yuav tsum yog lawv tos kev tua yawg Vam Meej Lauj. Nyob li ntawm tsib tug hluas uas yog tsib tug txiv neej yawg uas tuag ntawd, ces yuav tsum yog yawg Vam Meej Lauj ua tus tua lawm ntag. Tiam sis nyob li ntawm yawg Vam Meej Lauj yuav tsum yog tus yawg Kim Xeeb ntawm no ua tus tua, muab lub txim pov los mus rau Faj Tim xwb. Thaum Faj Tim paub li ntawd ces Faj Tim thiaj li txawm hais kiag rau nws tus poj niam uas yog Dej Ntxhee hais tias, Koj niam, yog li ntawd ces koj nyob twj ywm rau hauv tsev no tsis txhob mus rau qhov twg, kuv yuav raws qab mus pab kom tau me tub nraug txuj rov qab los nawb. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Faj Tim thiaj li tau tawm plaws hauv tsev khiav si caij kiag nws tus txiv nees xob nrov rig, ces li ceev tuaj mus rau puag tom lub zos Puj Lwm lawm. Yog li tib lub sij hawm thaum Faj Tim tuaj mus txog ntua rau puag tom lub zos Puj Lwm xwb ces tav npaim thaj tsam li uas 8 teev tsaus ntuj ntawd ntag. Nyob rau puag nram tiaj uas puag nram tus rwg uas lawv tau muab tub nraug txuj khi cia rau nrad, lawv kuj txawm rauv tau ob cub tawg loj loj rau ob sab. Hmo no yog hais tias Faj Tim tseem tsis tuaj txog thiab ces lawv yuav tsum muab tub nraug txuj tua lawm xwb xwb li ntag. Thaum no nyob rau puag nram tiaj ces pom niam txiv laj mej pej xeem nrog rau yawg Zwj Kim Xeeb lawv pab ntawd nqa rawv ntaj rau ntawm tes thiab tshuav muab tub nraug txuj tua lawm xwb. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ua cas hnov suab nees quaj heev lawj ho nrov rig khiav sab puag tom ntug zos los no muaj ceem tsis muaj ceem. Thaum no lawv zam kev zos pes zaws, Faj Tim ya ntxiag caij nws tus txiv nees xob tuaj txog ntua rau ntawd, tib plhaw txawb ntua rau hauv av. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb ces yawg Zwj Kim Xeeb lawv twb mus thaiv tag nrho, tsis pub kom Faj Tim los tau rau ntawm tub nraug txuj kiag li thiab ntag. Thaum no kiag xwb ces yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm hais kiag rau Faj Tim hais tias, Koj twb muab peb cov neeg tua tuag tag lawm, koj tseem yuav muaj plhus ua heev thiab los? Hnub no mas peb yuav tsum ntes kom tau ib tug neeg phem li koj coj los mus teem txwm xwb xwb mas thiaj li tag. Yog koj xav tso kom tau koj tus tub, ces cia li cev tes los peb khi koj kom tau tso, peb mam li muab koj tus tub tso. Faj Tim thiaj li txawm hais kiag hais tias, Nej hais dab tsi li ko, kuv tsis nkag siab li. Kuv tsis tau tua nej leej twg, ua li cas nej ho iab liam li ko rau kuv? Kuv yog ib tug neeg dawb neeg huv neeg zoo pab niam txiv laj mej pej xeem xwb, kuv yuav ua li cas thiaj li yuav tua tau lawm? Tiam sis nyob rau lub sij hawm ntawd Faj Tim txawm yuav hais npaum li cas los vim Faj Tim tsis muaj pov thawj, ces yog li no niam txiv laj mej pej xeem leej twg los yeej tsis ntseeg, lawv tsuas yog hais tias cem taw tes ntshis tuaj rau Faj Tim hais tias, ib tug neeg phem zoo yam li Faj Tim tsis tsim nyog yuav nyob mus txuas ntxiv lawm, cia li muab tua kom tuag lawm xwb no. Faj Tim txawm yuav hais npaum li twg los lawv yeej tsis quav ntsej, tus yuav cuam pob zeb pob av li cas tuaj rau Faj Tim los yeej muaj. Thaum no kiag xwb Faj Tim yeej paub hais tias cov nyuag ntawm no txawm kuv hais zoo los ntshe yuav tsis mloog lawm, vim lub sij hawm no tsis muaj pov thawj yuav qhia tau rau lawv hais tias tus pov thawj uas pom cov neeg uas los mus ua phem thiab tua tsib tug tib neeg ntawd yog leej twg. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd ces yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm nthe nqho hais tias, Nej cia li txhom thiab ntes kom tau Faj Tim tam sim no. Yog li no lawv thiaj li txav zos pes zos lawv vij tag nrho Faj Tim. Faj Tim thiaj li fiav si ncaws tib tawb nrov npij nphooj ua rau cov tub mab tub qhe ntawd pov rhawv rhees rau ob sab. Faj Tim nqus zog nws lub nrig cua sab puag tom no ntaus tib tawb tuaj mus xwb mas nrov voog. Cua muaj ceem tsis muaj ceem, muaj zog tsis muaj zog, xav ua rau cov tub qhe ntawd ua faib hlo rau ob sab. Faj Tim ya ntxiag sab puag tom no siv nws rab ntaj txiav tib tawb tuaj mus xwb, ua rau tus ntoo thiab txoj hlua uas khi nws tus me tub nraug txuj sab tes ntawd tu nrho. Nws tus me tub nraug txuj ces sab tsis sab, Faj Tim kwv kiag tub nraug txuj rau ntawm xwb pwg. Yog li no Faj Tim thiaj li tib plhaw sam caij kiag rau saum nws tus txiv nees xob dub. Faj Tim thiaj li txawm tib nplawm xwb ua rau tus txiv nees xob dub quaj heev lawj khiav sawv ntws lem fias thim loo rov qab. Thaum ntawd niam txiv laj mej pej xeem ces coob li coob vij tag nrho, tiam sis thaum tus txiv nees dub khiav los mus yog tsij zam, ces tus txiv nees dub yuav tsum tsuj yus xwb xwb li no, ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem ntawd ntshai ces lawv kuj zam rau ob sab. Faj Tim thiab nws tus me tub nkawd thiaj li khiav tawm plaws dhau plaws ntawm qhov chaw ntawd mus. Thooj txhij lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Zwj Kim Xeeb kuj yog hais tias chim siab heev li thiab. Nws thiaj li txawm nthos nkaus tau ib rab niag nti, ntsuab nkaus tau ib tug xib xub tshuaj rau tua tib teg lawv liaj qub qab puag tom no mus rau Faj Tim. Yog li tus xib xub thiaj li ya plaws mus ntob nkaus ntsia nkaus rau Faj Tim ib sab xub pwg, ua rau Faj Tim ib sab xub pwg qaij hlo yuav luag poob rau hauv thiab. Tiam sis mas Faj Tim coj nws tus me tub khiav dhau plaws mus rau puag tim ntug zos lawm. Thaum no yawg Zwj Kim Xeeb thiaj li txawm hais kiag rau niam txiv laj mej pej xeem hais tias tus neeg phem ntawm no tau tua peb tug neeg lawm, mas txawm li cas los peb yuav tsum sawv daws sib koom siab mus ntes thiab mus caum kom tau, coj los mus teem txim xwb xwb mas thiaj li tag. Niam txiv laj mej pej xeem sawv daws ces ua ib tsaug ib tsaug thiab yuav koom tes nrog Zwj Kim Xeeb mus ntes kom tau Faj Tim coj los mus teem txim no. Nyob li lub sij hawm thaum Faj Tim nkawd khiav los mus dhau plaws ces Faj Tim thiaj li txawm fiav sis nws rab ntaj txiav tib teg ua rau tus xib xub tom nws nraub qaum tu nrho. Tiam sis mas ib ya ntev nkaus li peb yaj tes no ces yeej ploj ntais rau hauv Faj Tim ib sab xub pwg ntawd lawm. Thaum ntawd ces Faj Tim thiaj li txawm pus thiab coj nws tus me tub khiav si los mus txog ntua rau puag tom lub zos Pob Zeb Tsov, los mus txog ntua rau hauv tsev. Thaum ntawd Faj Tim tus me tub ces sab li sab lawm thiab xwb. Ho nyob li ntawd Faj Tim los nws yeej sab tshaj plaws, yeej tsis muaj ib lub zog li lawm. Faj Tim paub hais tias tam sim no Faj Tim raug tshuaj txhaum lawm, yog hais tias tsis khiav tawm mus ces ntshe tag kis kaj ntug lawv yeej yuav tsum tuaj muab Faj Tim txhom ntes coj mus tua xwb xwb li. Vim tam sim no niam txiv laj mej pej xeem tseem tab tom to taub yuam kev rau Faj Tim, vim Faj Tim tsis muaj pov thawj yuav los pom hais tias teeb meem tshwm sim yog li cas tiag. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb Faj Tim thiaj li txawm hais kiag rau Dej Ntxhee hais tias koj niam, tsis tau lawm. Txawm li cas los hmo no me tub peb yuav tsum khiav tawm ntawm lub zos no mus kom sai li sai tau xwb. Tsam ib ntsis tag kis kaj ntug cov neeg ntawm no rov qab tuaj raws peb qab txog rau ntawm no, ces ntshe peb yuav tsis dim li. Yog li no lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj li txawm sib pus, lawv thiaj li tau khiav tawm ntawm lub zos Pob Zeb Tsov no mus thaum yav ib tag hmo ntawd mus lawm. Tub Nrog Txuj nws yeej sab kawg li lawm thiab, tiam sis mas nws kuj tseem tswj tau nws tus kheej. Yog li no Tub Nrog Txuj thiaj li txawm caij ib tug txiv nees xob liab uas yog tus uas Vwj Paj Xab tau muab rau Faj Tim. Faj Tim thiab Dej Ntxhee nkawd kuj tau caij ib tug, lawv thiaj li txawm tau tawm ntawm lub zos Pob Zeb Tsov ntawm no mus mus, twb mus ib tag hmo twb yuav kaj ntug, ces lawv kuj txawm mus txog ntua rau puag tom ib lub hav zoov uas loj heev li. Thaum ntawd Dej Ntxhee nws kuj zaum rau tom hauv ntej, Faj Tim zaum rau tom qub qab, ho Tub Nrog Txuj ces nws ua ntej rau puag pem. Ua cas lawv los txog ntua rau ntawm lub tiaj ntoo ntawd, ces Faj Tim txawm cia li poob kev lua nrov poog rau hauv av, nws twb tsaug muag ntais nov qab hliav thaum ntawd lawm lauj. Yog li no Dej Ntxhee poob siab nthav ntsia zoj ua ciav Faj Tim poob mus rau hauv thiab nws twb tsaug muag lawm. Ces Dej Ntxhee thiaj li txawm hais kiag hais tias, Me Tub Nrog Txuj, tos tso, yog ua li cas rau koj txiv lawm? Thaum no kiag xwb nkawd thiaj li txawm nqis plhuav los mus saib kiag no ua ciav nyob rau ntawm uas Faj Tim nraub qaum pom muaj ib tug xib xub tseem ntsiag ntseeg rau ntawd ua ntshav mas txia txev los mus, tib co ntshav tshuaj txhaum mas dub nciab xwb. Thaum ntawd ces Tub Nrog Txuj thiaj li hais rau nws niam hais tias, Niam, txiv raug tshuaj txhaum lawm, tsis tau lawm lauj. Wb cia li coj txiv mus so tam sim no thiab mus kho, tsam ib ntsis ces yuav pab tsis ncav txiv. Yog li thaum ntawd ces nkawd ib niam tub thiaj li txawm sib pab coj kiag Faj Tim lub cev mus txog rau puag pem lub hauv paus ntoo, thiaj li txawm coj Faj Tim coj los mus pw khwb rwg. Thaum ntawd Tub Nrog Txuj los sab tshaj plaws li thiab. Tub Nrog Txuj thiaj li siv tag nrho nws ib zaj khawv koob los mus ob peb npuag rau nws hauv siab kho nws tus kheej tag nrho. Txawm nws tej nqaij to ntawd los tsuas yog hais tias nyob rau hauv lub nruab nrog, tsis ua li cas luaj twg xwb ces mob los tsuas yog hais tias mob sab nraud xwb yus tseem thev tau, tab sis yog hais tias mob hauv nruab nrog tuaj lawm, ces yus yeej thev tsis tau kiag li. Thaum no ces Tub Nrog Txuj thiaj li txheev zoj nws ib zaj khawv koob foob tag nrho rau lub qhov nqaij. Tub Nrog Txuj thiaj li thau kiag nws ib rab chais los txog ntua lij thiab hlais tib teg nrawj rhe tus xib xub ntawd tawm plaws rov qab. Tiam sis mas Faj Tim nws yeej pw nws looj hlias, nws yeej tsis hnov li lawm, vim cov tshuaj ntawd twb ua rau Faj Tim hnov qab. Thaum no tsis pom qab ua li cas kiag li, vim Tub Nrog Txuj los nws kuj tseem hluas tsis tau paub tab luaj twg thiab. Thaum no kiag xwb, ces Dej Ntxhee thiaj li txawm hais rau Tub Nrog Txuj hais tias, Me tub, koj txiv zoo li no lawm ces koj nyob twj ywm ntawm no saib koj txiv lub cev nawb. Kuv yuav mus nrhiav tshuaj coj los qhwv rau koj txiv saib koj txiv puas hnov thiab puas xeev rov qab los. Tub Nrog Txuj thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas niam, mus no ces saib xyuas koj tus kheej thiab ceev faj thiab nawb. Thaum ntawd thiaj li tseg Tub Nrog Txuj nyob zov Faj Tim. Ho nyob li ntawm Dej Ntxhee ces Dej Ntxhee thiaj li txawm sawv tsees khiav sawv ntws mus nrhiav tshuaj rau puag nram kwj ha lawm xwb. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Es nyob li ntu no ces kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso. Es vam thiab cia siab hais tias thaum nej sawv daws mloog tag lawm, sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es peb mam li mus mloog txuas ntxiv nyob rau ntu txuas ntxiv, kuj tseem yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog tshaj qhov no thiab. Es yog li no thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo no xwb nawb mog. Es yog li peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.